Aho hari muri paruwase yitiriwe Stefano Mweranda mu bwibutsamana bw'igipolisi c'u Burundi iri mu ikambi ya Jamaica ya kabiri yo mu Kanyosha mu gisagara ca Bujumbura, aho kwigenekerezo rya 2 Ntwarante uyu mwaka abakristo bo muri iyo paruwase bari baramutse bahimbaza isabukuru y'imyaka 10 iyo paruwase imaze. Ibirori vy'uwo munsi bikaba vyatanguwe n'inkuka ya misa yaherejwe n'icegera c'umwepiskopi mukuru wa diyoseze nkuru ya Bujumbura. Hakaba hari n'abandi bashitsi batandukanye harimwo indongozi zimwe zimwe mu gipolisi hamwe n'abasaseredoti b'umukama, harimwo n'icariho c'umwepiskopi mu ntara y'ubutumwa ya Mikayeli Mweranda. Twamenyesha kandi ko uwo munsi ariho abakristo bo muri iyo paruwase bashikirizwa umwibutsamana mushasha agiye kubayobora, umusaseredoti Leonidas Ningenza, akaba yasubiriye Patiri Kazimire Nkengurutse yahora ariwe ayoboye iyo paruwase. Twabamenyesha kandi ko inyuma y'inkuka ya misa habaye agatutu aho havugiwe amajambo atandukanye. Icegera c'umwepiskopi mukuru wa diyoseze nkuru ya Bujumbura, Musenyeri Anatole Ruberinyange, yishimikije ijambo ry'Imana ry'uwo munsi, yarahamagariye abakristo guhinduka, gutyo imvugo yabo, inyifato n'indabo yabo bafatire akarorero kuri Yezu Kristu, maze bagire umutima wuzuye urukundo n'ikigongwe nk'uwa Yezu. Ubwa mbere turondere ntaryo mu mvugo yacu kwigana Yezu, tugire imvugo ishusha n'iya Yezu. Hanyuma ubwa kabiri indabo yacu tugire indabo ishusha n'indabo ya Yezu. Bwa gatatu imigenzo yacu irangwe n'urukundo, igaragaza urukundo nk'uko Yezu mu kubaho yagumye agaragaza urukundo. None rero turatumiriwe ubwa mbere kugira ishusho rya Yezu ryibonekeza cyane cyane mu kuvuga kwiyuwe, imvugo yawe. Murabizi ko ijambo rya Yezu ari ijambo ribohora, ijambo rikiza, ijambo ritanga ubuzima, ijambo rimurikira abandi, ryubaka. Ese natwe ijambo ryacu ryomera nk'iryo jambo rya Yezu? Mu gisoma cya mbere twakuye mu gitabo c'ubwitonzi, mwumvise yuko twatumira guhinduka ku mutima, ariko ngo bibonekere mu majambo yacu. Uko guhinduka ku mutima bibonekere mu majambo yacu. Imvugo yawe, imvugo ihezagira, imvugo yubaka, imvugo ikiza. Aha rero nawe nutugira kigo, muraza amajambo dukura mu kanwa kacu. Aya ngo abarundi basiba kurima ntibasiba kuvuga. Abavuga nabo benshi ati bavuga insaku, bavuga ibyo gucyoza abandi, bavuga abandi bo borumva bazi ko araberanda. Imvugo yacu usanga dushimikiye ku bandi, tukabatyoza, tukababeshera, tukavuga ibyo tutazi bitagira umutwe n'amaguru. Si imvugo y'uguhezagira kenshi. Uyu munsi duhezagire, imvugo yawe yubake, ishimisha Imana, aho tugira kigo. Umwibutsamana mu karere k'uburengero Patiri Kazimire Nkengurutse, mu kiganiro yagiraniye n'abamenyeshamakuru, yarakengurutse ibikorwa bimaze kuranguka mu myaka 10 iheze iyo paruwasi ibayeho. Murakoze. Kuva iyi paruwase itanguye nk'uko nabibabwiye, hasanzwe ari mikambi y'igipolisi. Mikambi y'igipolisi ntibari bamenyereye yuko abapolisi basenga nabo bagenda gusengera ku yandi maparuwase. No kuvuga paruwase yari yegereye ni paruwase muvyeyi w'Ikigongo yo mu Kanyosha. Mu 2014 niho umusaseredoti w'umwibutsamana yarajejwe aka karere k'uburengero yatangura kuza guhereza inkuka ya misa ngaha mu ikambi. Hanyuma amaze gutangura guhereza inkuka ya misa, ababanyi basanzwe baba hafi y'iyi kambi barabimenya, nabo baraheza baraza kugira ngo baze barasengera ngaha. Mu byo dushima rero, ica mbere ni icuko imitima y'abapolisi itari mike yakize, yongerera komera kubera ijambo ry'Imana ryigishijwe. Ariko kandi hampande y'iyo miryango y'abapolisi Hari n'ababanyi batari bake bamenyeshejwe iyo nkuru nziza. Mbere si n'ivyo gusa, ngaha mu ikambi y'igipolisi hari inyigisho nyinshi zahatangiwe, inyigisho nkomeza kwemera mu bakristu, mu miryango, mu banyamihari n'izindi nyigisho zitandukanye zagiye ziratangwa. Aranamenyesha n'ibiharuro by'abakristu bamaze kuronkera amasakaramentu atandukanye kuri iyo paruwasi. Abana bamaze kubatizwa ngaha na 941, abakuze bamaze kuhabatiririzwa ni 52, abamaze kurangwa urusangi rwa mbere b'abana na 642, abamaze gukomeza muri Mutima Mweranda na 600, abageni bamaze kuhagirira ubugeni ni 50, abamaze kwakirwa bavuye mu yandi madini atandukanye ni 11. Yarerekanye n'intambamyi bagiye bagira mu ntango y'iyo paruwasi. Yego, murakoze. Ingorane ntizobura, kuko nk'uko nabibabwiye, paruwasi itanguye ari irya mbere, nta bakristo benshi bari bahari, novuga hari abapolisi bake. Intambamyi ya mbere kwari uko iri paruwasi yari itanguye itagira n'abaririmbyi, ivyo muravyumva. Hanyuma abakristo bamaze kumenyera kuza kuhasengera, barahaza bake bake, mugabo nta ntebe zo kwicarako bari bafise. Rimwe rimwe babishoboye bakaza barizanira intebe zabo. Hanyuma iyindi ntambamyi yagiye iribonekeza nuko abakristo bamaze kumenya yuko hari nkuka y'imisa ibira ngaha mu ikambi, barifuza kuza kuhasengera ari benshi, tugaca tubura ikibanza tubakiriramwo. Muca muvyumva yuko uko bagenda umuryango waguka niko n'ikibanza cyagenda gikeha, tugaheze tukaza turasaba mu nzego zitujejwe ko boza baraturonsa ikibanza kugira ngo twubake. Mbega umupolisi arashobora kuba umukristo? Umviriza ico uyu mwibutsamana abivugako. N'abandi benshi baravyibaza, mbere bagira n'amakenga, bibaza ko abapolisi bashobora kuba ari abapagani badasenga, atari abakirisu, mugabo si uko bimeze. Ku vy'ukuri umupolisi ari ku kazi yashinzwe n'igihugu, mugabo kandi n'umukamara dusaba yuko twamukorera tukongera tugakora n'igihugu yaduhaye. Nico gituma mu vyo tubigisha yuko umupolisi ashobora gukora kandi agakora neza, ari ku mirimo ya misi yose. Muri ivyo rero mu bisabisho vyiwe no mu gihe atoronka akanya ko kuja mu nkuka ya misa, arigishwa yuko mu gitondo avyutse yo kwihereza umukama, arigishwa yuko ku mugoroba agiye kuryama yokengurukira umukama, kuko izo aba yaranguye vyose ni umukama yabidufashijemo. Ariko rero hejuru y'ivyo nk'abagize umuryango n'abapolisi baraba abakristo nk'uko nabivuze, nabo baraza bagasenga, bagahabwa amasakaramentu, bakabatizwa, bakagira ubugeni, bakabatirisha abana. Muca muvyumva yuko abapolisi nabo ari abakristo. Kira noneho n'umuhamagaro w'umuntu uwo ari we wese, twese duhamagarirwa kubaberanda nk'uko Dawe wo mw'ijuru ari mweranda. Patiri Leonidas Ningenza ariwe agiye kuyobora iyo paruwasi yitiriwe Stefano Mweranda, yaramenyesheje ubutumwa azaniye abakristo baho. Ubutumwa nzaniye abakristo barangurira ubutumwa ngaha muri no paruwasi yitiriwe Stefano Mweranda si ubundi ubutumwa bw'umusaseredoti. Umusaseredoti arigisha, akayobora kandi agatagatifuza igihugu c'Imana. Nibwo butumwa nzogerageza gusangira urugendo n'abakristo bo ngaha, hanyuma nkabaja imbere, kuko isengero yubatse mu ikambi y'igipolisi, mu bwibutsamana bw'igipolisi. Abazoyinjiramwo bose nzobafasha mu gusenga kwabo, kwanje n'ukwabo, basenge bibuka abo basabira, kuko basengera ku isengero iri mu ikambi, basengere abajejwe umutekano kugira barangure neza akazi k'umutekano, kandi bashigikiwe n'igisabisho c'abinjira muri nongoro y'Imana. Bamwe mu bakristo twaganiriye barashima ibyakoretse muri iyo myaka 10 bamaze baninahariza Imana muri iyo paruwasi. Muri rusangi ibyo dushimira umukama ni byinshi yadukoreye muri iyi myaka 10. Kujya k'umwana avuka hanyuma akiga kwavura, akiga gutambuka, hama agaheza agafungura indya z'abana, agafungura n'iz'abakuze. Turakenguruka cyane kuko izo ntambwe zose umukama yarazidukishije, ko si twavuga ko dutanguye gufungura indya z'abakuze. Iyi paruwase yacu yatanguye tutagira aho dusengera hakwiye habereye ingoro, yari nk'ibiro. baba ari babaye baradutiza abarongoye ino kambi. Hama mu nyuma umuryango w'abakristu buke buke baragenda bariyongera ku munsi ku wundi, kuko nanone yari igikorwa cy'umukama gitanguye. Twatanguye turi bake, ariko ku munsi ku wundi umukama yagenda arizanira abiwe ashaka guhezagirira hano. Hari rero byinshi byakoretse, imitima yarateye imbere, eka no mu bikorwa bigaragara twarateye intambwe, kuko nanone icyo umukama yitangurije wenyine niwe abandanya agikuza, nacyo gituma duhimbawe cyane. Icyo twishimira ni imyaka 10 kuva 2014, turishimira ko mu ntango byari bigoye ko nari umwe, ariko mu nyuma haragiye haraza abandi, haraba n'abakutsa kivi. Rero turishimira ko ubutumwa amasakramentu, inyigisho z'amasakramentu twigisha bagiye turunguka abakristu benshi, yaba batisimu y'abana y'abakuze, gusangira, gukomeza umutima mweranda ndetse no kubaka urukristo. Hanyuma tutibagiwe no kwakira abandi bavuye mu yandi madini. Ni ukuvuga mu ntango twaragize ingorane cyane rwose ubutumwa bw'itangura. Twasengera ahantu hameze nk'ishuri. Ni ukuvuga korale, abakorezi n'umusaserdoti ntashaka kubitandukanya kuko twicara ahantu hamwe twese hamwe. Muga mu nyuma uko twagiye turatera imbere, uko ubutumwa bwagiye buratera imbere, twagiye turatera imbere cyane rwose. Twaravuye korale yacu ngaha mu gutangura, ni ukuri yatanga bitoroshe. Twatangujwe na korale ivuye muri API, niyo ngaha yaje kudutanguza ngaha. Nahandi ho bwa mbere hoho mu gusenga haza korale ivuye ahandi akariza kudufasha igisabisho ngahanye. Muga mu nyuma bamaze kubona yuko ngahanye ari mu muryango, korale yo muri API ikiraza avuga ati aho byakabereye kera nta kungene twaguma twazana kwindi korale, kandi ngaha hari abakirisu bashoboye. Ico gihe rero bacu baza baratanguza korale yacu Le Serafe, ari ikwije imyaka 10 gushika no munsi. Barashinga intaye ko abapolisi n'abenegihugu basanze basengera hamwe kandi mu bumwe ntangere. Ko byaratworoheye cyane kuko abapolisi batubereye abagenzi. Hambavu yuko bambaye ujya mwambaro, iyo bawukuye n'abakristo mu bandi. Dusangiye ubumwe, dusangiye ubutumwa, dusangiye byose. Ndetse no mu gihe duteguye ibintu ntitwitwaza ngo nuko ari abapolisi, oya, dusangira nk'abakristo basangiye umutima umwe n'umubiri umwe, nk'abagize ubutumwa bumwe. Gusengera hamwe abapolisi n'abatari abapolisi byaroroha cyane, kuko ku muntu asanzwe ari umukristo yaramenye Imana, nta rubibe, nta mupolisi, nta musirikare, nta musivile, twese tuba turi bamwe. Baratubwiye ingene bateye intambwe mu kubaka ingoro y'Imana basengeramwo. Twavuze ko iki gikorwa cyo kubaka ingoro y'umukama si twe twagikoze ubwa mbere, ni wa Kristo aturondera. Yararondera rero umwe wese mu mutima wiwe, arabanza aratwubaka imitima kugira ngo adutahuze ko natwe dutegerezwa kumuronderera ingoro imubereye, tumwubakira hano imwitirirwa tumuniraharizamo. Byarabaye rero umuryango w'abakristo wa hano tukawutera kamo, abaturongoye mu bwibutsamana bakadufasha, tukabahimiriza gukora mu vy'Imana yabahaye kugira ngo dushire hamwe rya sorosoro rigwiriyo riroye, duheze twubake iyo ngoro ibereye ihimbaye kuninahaza umukama. Umwibutsamana mukuru mu gipolisi c'u Burundi yarashimiye Eklezia Katolika iciye ku bepiskopi w'u Burundi hamwe n'igipolisi c'u Burundi ko bagiye hamwe bakabona ko imitima y'abapolisi n'imiryango yabo ikeneye abibutsamana, maze bagaheza bakaba baronsa. Eklezia y'u Burundi yo yumvise akamo ko barongoye ubushikiranganji bw'umutekano, maze ikaturonsa abibutsamana, nabo bagaheza bakabona ikibereye kugira ngo basukurire igihugu c'Imana Mu butumwa bashinzwe mu gipolisi cy'u Burundi, mu nkundi Eklezia y'Umukama bayirongoye tuyikurire ubwatsi. Turabashimira kuko nibo baturonkeje abibutsamana. Nkundire dukengurukire cyane rwose abaturongoye ku bushikiranganji harimwo umutekano, abaturongoye umugenduzi mukuru bw'igipolisi cy'u Burundi, kuko batemeye batadusavye twoheza ngo tuze mu gipolisi kurangura ubutumwa. Mu nkundi nabo nyene tubakurira ubwatsi cane. Ibyiza Imana yaranguye iciye kuri Patiri Kazimire hano, reka iyo Mana ibirangurira ahandi, kuko ntavuye hano kubera yabikoze nabi. Tumurungitse mu bundi butumwa kuko hano yagize neza. Yarateye intege umwibutsamana mushasha agiye kurongora iyo paroisse yitiriwe Stefano Mweranda ko yoba hafi abakristu baho mu byo bazokenera byose, ndetse akabaja imbere muri byose. Iki gihugu c'Imana ubona hano kiguhanze amaso, kizoba kigukeneye kugira ngo gisukurire. None ko ugishikirijwe rero urakiba hafi. Uribuka ndiko ndabigisha ca cigwa kibategura kugira ngo mumenyere mumenye ico dusabwa mu bwibutsamana. Narababwiye ko umwibutsamana il est appelé à être prêt et disponible. Être prêt et disponible. Aba rero baragukeneye, ifuko nawe witanga kugira ngo babe hafi, kandi ubaha akanya ko kubumviriza, ubaha akanya ko kubapfukamira. Uwujejwe umutekano w'umukristu hari ivyo akenera, ari naco catumye ubushikiranganji bushiraho ubwibutsamana. Icegera c'umugenduzi mukuru w'igipolisi c'u Burundi, General Major Christophe Manirambona, mu ijambo ryiwe yaramenyesheje akamaro k'ubwibutsamana mu gipolisi. Uwasomye imisakare hari byinshi yavuze, muganagira ngaruke ku kintu kimwe gusa, ufatiye no ku byo Bonnier General yavuze. Uwujejwe umutekano w'umukristo ko, uwujejwe umutekano w'umukristo ko hari ibyo akenera, hari ibyo akenera, hari inyifata akenera, hari no mu bikorwa vyiwe hari ibyo akenera bivuye mu ijambo ry'Imana bimufasha kugira ngo atunganye itajejwe. Naco gituma ngira ngo kubera ubwo bukristo bujejwe umutekano babonye yuko hakenewe abibutsamana. Muri ubwo bwibutsamana rero hari ibyo batwibutsa, bibutsa abajejwe umutekano, cyane cyane icegera cya Musenyeri yabivuze. Erega abakristo natwebwe mu buzi bwa misi yose hari ibidushikira, hari ibidushikira abajeje umutekano bakiheba, basanga biheba, basanga bavuze nabi, basanga aho kwakira umuntu neza, aho kumuha serivisi neza bidoze, mbere ndetse bakanavuga nabi za mvugo icegera cya Musenyeri yatubuza, ugasanga birasohotse mu kanwa k'ujejwe umutekano kandi bitari bikenewe. None sibyo? Sibyo? Nacyo gituma rero abaza baramama bavuga bati oya suko, nimwige kuvuga neza, muri hajya kubwira abantu neza. Nimba ari umuntu atirimutse gatoya yabivuze aguma ari umuntu. Muri twebwe rero hariho ashavura cyane, kamengo yakoreye ikoshaho. Oya, nibyo muni barungitse ngaho kwamama. Ba mama, kwigisha kuvuga neza. Yarasabye kandi n'abakristu bari ngaho ko babandanya batera imbere. Aremera kandi ko bazokora ibishoboka byose kugira bashigikire ubwibutsamana mu gipolisi. Yaremeye kandi ko ubushikiranganji mu byo bujejwe harimwo umutekano bufatanije n'ubugenduzi bukuru bw'igipolisi buzokora ibishoboka byose kugira bushigikire ubwibutsamana mu gipolisi. None rero Imana ibandanye ibahezagira, mutere imbere, iyubire ibahe iyindi ntambwe, ibahe kwiyumvira gutera imbere, kandi hanyuma uzugire yubire ya 25 mwarateye intambwe, mwaraguye urusengero. Hariho akajambo nabwiye umuniye generale kare, ngira ngo ntazoba atakabwiye umuniye mushasha, ngira ngo niyakamubwira ngo azohora kwiga wewe yakiyumviriye no byakiko abivuga, yakazoba umwanya wo kumubwira. Mugabo bitwerekeye twagira turemeshe umuniye generale, turemeshe uvuye ngaha agiye hariya hakurya, wewe ntaharuye kuko agejejwe akarere kose, turemeshe uje ngaha ko ubugenduzi bukuru bw'igipolisi ntacyo bitazokora kugira ngo umumenyeshamana utere imbere, yisununure na cyane cyane imiryango y'abapolisi itere imbere. Ndetse anakenguruka yuko umumenyeshamakuru bashizemwo icigwa kiza gifasha abapolisi n'imiryango. Turabwira ko ico cigwa bogiteza imbere cyane, kuko caje gifasha cyane, caje gitanga umwimbu uboneka mu miryango y'abapolisi. Nshuti namwe bagenzi mwariko muradukurikirana, aha ni ikiganiro cyacu kigarukiye, naho ubutaha. Hallelujah.